Gae Iulii Caesaris commentarii de bello Gallico. Gallia est omnis divisa in partes tres, quarunam inculunt Belgae, alia Quetani tertiam, qui ipsorum lingua Celtae, nostra Gallii appellantur. Hi omnes lingua institutis legibus inter se differunt. Gallos ab Aquitanis garumna flumen, abelgis matrona et sequona dividit. Or omnium fortissimi sunt belgai, propteria quod acultatque humanitate provinciae longissime absunt. Minimeque ad eos mercatores saepe comeant. Atquea! Quae ad e feminandos animos pertinent important. Proximique sunt germani qui trans renum incolunt quibuscum continenter bellum gerunt qua de causa helveti quoque reliquas gallos virtute praecedunt quod ferre quotidianis proliis cum germanis contendunt cum aut suis finibus eos prohibent aut ipsi in eorum finibus bellum gerunt eorum una pars quam gallos obtinere dictus in itium capit a flumine rotano continentur garumna flumene, oceanum, finibus belgarum. Attingit etiam ab et lewetis flumen renum, vergit ad septentriones. Belgai ab extremis galliae finibus orriuntur, pertinent ad inferiorem partem fluminis reni, spectant in septentriones et orientem solem. Aquitania, a garumna flumene, ad Pyreneos montes et eam partem oceani quae est ad Hispaniam pertinet spectat inter occasum solis et septentriones apud helvetios longe nobilissimus et ditissimus fuit orgetorix is marco messalla et marco pissone consulibus regni cupiditate inductus coniurrationem nobilitatis fecit et civitati persuasit ut definibus suis cum omnibus copiis exirent per facles cum virtut omnibus praestarent totius galliae imperio potiri id hoc facilius eis persuasit quod undique loci natura helveti continentur una ex parte flumine reno latissimo atque altissimo qui agrum helvetium a germanis dividit altera ex parte monte iurra altissimo qui est inter sequenos et Helvetius, tertia lacu le et flumine rotano qui provinciam nostram ab helvetis dividit his rebus fiebat ut et minus late vagarentur et minus facile finitimis bellum in ferre possent qua de causa homines bellandi cupidi magno dolore afficiebantur pro multitudine autem hominum et pro gloria belli atque fortitudinis angustos se fines habere arbitrabantur qui in longitudine milia passum ducenta et quadraginta in latitudinem centum et octoginta patebant his rebus ad ducti et auctoritate orgetorgis per modi constituerunt ea quae ad proficis gendum pertinerent comparare iumentorum et carroro quam maximum numerum coemere sementes quam maximas facere ut in itinere copia frumenti sub cum proximis civitatibus pacem et amicitiam confirmare. Ad eas res confici endas sibi satis esse duxerunt. In tertium annum profecti anem legge confirmant. Ad eas res confici endas orgeterix de ligitur. Is sibi legati anem ad civitates suscepit. In eo itinere persuadet castico scatta mantelidis filio sequano qui est pater regnum in sequenis multos annos obtinuerat et a senatu populi romani amicus appellatus erat ut regnum in civitate sua occuparet quod pater ante habuerat itenque dum norigi aedo fratri divitiaci qui eo tempore principatum in civitate obtinebat ac maxime plevi ac captus erat ut idem conaretur persuadet eque filiam suam in matrimonium dat per facere factu esse illis probat conata per ficcere propter quod ipse suae civitatis imperium obtenturus esset non esse dubium quin tortius galliae plurimum herbiti possent se sui scopi soque exercitu illis regna conciliaturum confirmat hac oratione adducti, inter se fidem et ius jurandum dant et regno occupato per tres potentissimos ac fermissimos populos totius galliae se, se potiri posse sperant erres ut est hervetis per indicium in nun theata moribus suis orgetorgi ex vinculis causam dicre coegerunt damnatum poenam sequi oportebat ut igni cremma retur die constituta causae dictionis orgetrix ad iudicium omnem suam familiam ad hominum milia decem undique coegit et omnes clientes abaratosque suas. Cor magnum numerum habebat, eodem conduxit, per eos ne causam dicret, se eripuit. riput. Cum civitas, ob eo, rem incitata, arnis ius sum exequi con retur. Multitudinemque hominum ex agris magistratus gogerent, orgetrix mortus est. Nec quab est suspicio ut erveti arbitrantur, quin ipse sibi mortem conscibrit. Post eus mortem nihilo minus, erveti id constituerant facere conantur, ut e finibus suis exeant. Ubi iam se ad eam remparatus esse arbitrati sunt, oppida somnia numero ad duodecim vicos ad quadringentos reliqua privata edificia incendunt. Frumen tomne, praeter quod se cum portaturi ut domum reditionis spe sub lataa, parati orres ad omnia pericula subi undessent. Trium mensum molita cibaria sibi quenque domefere iubent, persuadent raracis et tulingis et latobrigis, finiti utti eodem usi consilio opidis suis vicisque exustis una cum is proficis cantur. Bo i osque, qui trans renum in coluerant et in agrum noricum trans ierant nora i amque opugnarant receptus ad se socios sibi ad scis erant omnino itinera duo quibus itineribus domo exire postent unum per sequanos an gustum et difficile inter montem iuram et flumen rodonum vix qua singuli carri ducerentur mons autem altissimus impenderat ut facile per pauci prebere possint altrum per provincia nostram multo facilius atque expeditius propter ea quod helvetiorum inter fines et alobergum, qui nuper pacati erant, rodnus fluit, isque nonulis nulis locis vado transitur. Extremo opidum alobergum est proximumque helvetiorum finibus, Geneva, ex ea opido pons. Ad, helvetios pertinet. Alla brogibus sese vel persuasuros quod nondum bon animo in populum Romanum vi derentur, existima abant, vel vi coacturos, ut per suos fines eos ire paterentur. Omnibus rebus ad profectionem comparatis, diem dicunt, qua die ad ripam Rodani, omnes conveniant. Is dies erant ante diem quintum calendas aprilis, lucio pisone, alo gabinio consulibus. Caesarii, cum id nuntiatum esset eos per provinciam nostram iter facere conari maturat ab urbe proficisci et quam maximis potest itineribus in galliam ulteriorem contendit et ad geneam pervenit Provinciae toti quam maximum militum numerum imperat erat omnino in Gallia ulteriore legio una. Pontem, qui erat ad geneam iubet restindi ubi de eius adwentu helveti certi ores facti sunt legatos ad eo mittunt nobilissimos civitatis qui est legati onis nam meus et verodoctius principem locum obtinebant qui dicerent si bes in animo si nullo maleficio iter per provinciam facre Propterea quod aliud iter haberent nullum, rogare, ut eus volontate id sibi facere liceat, Caesar quod memoria tenebat, Lucium Cassium consulem occisum, exercitumque eus ab Helvetis pulsum, et sub jugum missum, concedendum non putavat, nec homines inimico animo, data facultate per provinciam itineris faciundi, temperaturus ab injuria et maleficio existimabat. Tamen, ut spatium intercedere posset, dum milites quos imperabarat convenirent, legatis respondit, diem se ad deliberandum sumturum, si, quid velent, ante diem idus aprilis reverterendur. Interea ea legione quam secum apebat militi busque qui ex provincia convenerant a lacu lemanno qui in flumen rodonum influit ad montem iurram qui fines sequanorum ab helvetis dividit milia passum decem novem murum in altitudinem pedum sedecim fossamque perducit e opere perfecto praesidia disponit castella communit quo facilius si se in vito transire con arentur prohibere possit ubi ea dies quam constiturat cum legatis venit et legati ad eum reverterunt negat se morre et exemplo popli romani posse iter uli per provinciam dare et si vim facere conentur, prohibiturum ostendit. He veti, ea spe deiecti, navibus, junctis ratibusque com pluribus factis, alii vadis rodini, qua minima attitudo fluminis erat, non nunquam interdiu, saepius noctu, si per rumpere possent conati. Operis munitione, et militum concursu et telis repulsi, hoc conatu destiterunt. Relinque batur una persequenos via, qua sequenis in inuitis propter angustias ire non poterant. His cum sua sponte persuadere non possent, legatos, ad dum norigem aedum mittunt. Ut eo deprecatore a sequenis impetrarent. Dum gratia et largitione apud sequenus plurimum poterat, et elvietis erat amicus quod ex ea civitate orgetorgis filiam in matrimonium duxerat, et cupiditate regni ad ductus, Novis rebus studebat et quam plurimas civitates sua sibi beneficio habere obstrictas vollebat. itaque rem suscipit et a sequenis impetrat ut per fines suos ire helvetios patiantur obsidesque uti inter sese dent perfecit sequeni ne itinere helvetios prohibeant helveti ut sine maleficio et injuria transeant caesri renunti atur, helvetis est in animo per agrum sequanorum et aiduorum iter in santanum fines facere, qui non longe a tolasatium finibus absunt, quae civitas est in provincia. Id si fieret, intelligebat magno cum provinciae pericro futurum, ut homines bellicosos, popli romani inimicos, locis patentibus maximeque, frumentariis finitimos haberent. Habeas causas ei munitioni quam fecerat titum labienum legatum prae prae Ips in Italia magnis itineribus contendit. duasque ibi legiones conscribit et tres quae circum aqui leam ex Ibernis educit. Et qua proximum iter in ulteriorem Galliam per Alpes erat cum his quinque legionibus ire contentit. Ibi centrones et gai et caturiges loci superioribus occupatis itinere exercitum prohibere conantur. Cum pluribus his proliis pusis ab oculo quod est citeri oris provinciae extremum in fines vocantiorum ulterioris provinciae die septimo pervenit inde in alabrogum fines ab alabrogibus in segu Asianos exercitum ducit. Hii sunt extra provinciam trans Rodonum primi.